garam samna phondo ki wafam mama khangni khogi bot nakshilakpaga khogi drain semba community hall sabna lebak semba ngakpa yaroi haidana phondokpa masu yauri masi yamna toina haiba tare MLA sing thola kanda tawba thaba amang khangne ai tare masida garam sam BJP ki MLA na phondori wafam si oja kamani ngba masi mutang ji ado hojiki oi sagi drain sengba ke no to buduna oi be yaroi haibado chumi adu chinga khutka manaba ma changi aina ai thamjage tarangsen magi hang haki haibadu na taba chinga khutka manaba ma changi politician jingjina wanga matamda aduga aikoi sungaire ama sungaire wanga busi public ki platform da public ki domain da wanga ko matamda hoi sauning mana hemnandana adagi phibam jina ekta aikoi si loinamak kano tarakpasidagi control ngamdaba phadaba ngamudabadi yaunarambbi yai tawinmasung aikoi wasing ngangdringaida tare tara thona khallaga ngambagi hainabidudi particularly maruoina politician singdadi madu leibam thoi adu ngangbo matamda section ngangom changi aduga tawudariba thabakti politician singji tawudaba thabakti hojiki priority du magi drain sengba adagi community hall sabadu ngakta nati haibasi makhangina bang changi aduna akoigi politician sing mathausi akoigi drain sengba community hall sangaba saba adomda chatkiba adagi akoigi power paira kandana magi mi khangna chanaba da contact pibagi tika pibagi karigi supply gi aduga government ki recruitment of matamda magi mi hapagi adugi hendo kanda sale lawra kanda handak se post chuklau dore adu de sai candidate singdagi ai pisa kyam talhogani karigi somdo oina loina maklebak ngakpasi lebak ngakpa haibasi politician singsina political executive oira kanda lebak ngakpagi thabaksi manipurda planning policy lebak sigi tungi afaba maikaida lebak si poraknaba society si progress tawnanaba chawkhatnaba kamai tawna wakhan khandana khotana madugi policy planning tawdana implement tawdana tawbudu natabada manipurda lebak ngakpa haibasi political executive oiba haibasi thika pibani recruitment gi matamda sel talhobani aduga community hall sangabani sabani lambi thong sembani drain kotpani tawbani haibada sina mokhugi thabak ama oibadawna chatkibaje kwaidagi laibak thibani masigi leiriba kari haitare sigi orientation asidagi hongdora kanda aikoi MLA oiba haibase aikoina political executive oiba haibase aikoi leibaki damakta tungda lakadriba mirol da kamai tawna aikoi hujik leibase kadai da kari asoiba lergadi masi semdokpaduna oigadoini